Herðu, góðan daginn. Þið sem eru hér í sal og líka þið sem eru heima í eða vinnunni í streyminu. Ég heiti Hafrún Kristjánsdóttir og er deildarforseti íþróttafræði deildar Háskólans í Reykjavík. Og við stöndum að þessum viðburði ásamt Gólfsambandi Íslands þar sem að markmið þessa hátíðis stundar hjá okkur að reyna að svara því af hverju gólfíþróttin mikilvæg fyrir lýðheilsu landsins og hvernig fellur hún inn í íþróttastefnu ríkis og sveitarfélaga. Og við erum með nokkra fyrirlesara sem ætla að reyna að svara þessari spurningu svona út frá mismunandi vinklum. En fyrstur til máls tekur Willum Þórsson sem er vissulega heilbrigðisráðherra. En ég þekkja nú fyrst og fremst sem fyrrandi samstarfsmann minn hér á íþróttafræðideild Tower og afskaplega gaman að fá hann aftur í hús. Og Willum ætlar að tala um stefnumörkun í lýðheilsu, forvörnum og heilsueflingu. Velkomin aftur í HR, Willum. Já, fundarstjóri. Kæri fundarstjóri. Ágætu gestir. Bæði þið sem eru hér í sal og í streymi. Maður neytar nú ekki tækifærin á að fá að koma hér í HR og halda smá töl. En yfirskriftin á þessu þingi eru þetta golfið og lýðhelsan í allri sinni dýrð. Og ég er með svolítið langt erindi hérna. Má ég bara tala út í eilíðina? Þetta er risa mál sem lýðhelsan er og nú er ég farin að tala við salinn sem er aldrei neitt sérstaklega gott en ég er svo nátengdur öllum hérna að það eru þetta hættan á maður að fara þangað en mér var líka svona að því ég nú í þessi hlutverki helbíðisafra að tala stefnumótun og löggjöf og reglugerðir og það sem að okkur snýr að styðja við lýðhelsu ebling og lýðhelsu starf í þjóðarinnar og ég vil nú bara byrja á því svo ég gleymi því ekki að þakka fyrir þetta framtak. Þetta er frábært. Golfið eru þetta framkallar raunverulega allt það sem við erum að leita eftir í lýðhelsunni. Talar mjög vel við stefnumörkun í lýðhelsu en að því ég var nú að ferma síðustu helgiðan yngsta af 5 þá erum ég mjög minnistæð orð sem að vinur minn sagði við mig þegar ég áttan drengin já nú áttar það á því hvaða stöðu komin, hvað segir, hvað mennur ég þú verður góður minn geymdur á stafin í eldhúsið og fermir og þetta er búið að sko, verið kollinum á mér alla tíð síðan sko. Það bara getur ekki verið. Þannig að mitt helsta markmið í lífinu var að vera ekki geymdur á staf inn í eldhúsi þegar ég fermdi. Þetta auðvitað speglar samt ákveði viðhorf. Ég er líka með fyrir þinginu núna frumvar sem kveður á hækkun hámarks aldurs starfsfólks í heilbrigðisþjónustu. Það auðvitað á sér ýmiskonar myndir. En þegar þau, og viðmiðið 70 ár fyrir opinbera starfsmenn ekki satt, þegar þau lög fóru í gegn, þá voru lífslíkur frá fæðingu 70 ár, cirka. Ef við ættum að miða við það sama og var rökstunningurum fyrir því, þeirri tölu á sínum tíma, þá ættum við að miða við 80 ár. Og þá getum við veltið fyrir okkur hvað hefur gerst í þjóðfélaginu? Hvaða framfarir hafa orðið? Og af hverju lifum við lengur og betur og hressar? Við hljótum að vera að gera eitthvað rétt. Við hljótum að búa við auðvitað fjölmargt sem að styður við lýðhelsu, loft og hreint vatn. En við hljótum líka að vera að gera eitthvað í öllu lýðhelsustengdu starfi, íþróttastarfi, tómstundastarfi, en við hljótum líka hafa gert eitthvað rétt þegar að kemur að heilbrigðisþjónustu sem á að vera styðjandi og á að grípa þegar að við þurfum á því að halda
En það alveg örugglega mjög margt sem við að gera mjög vel. Það þannig starfandi í þetta hrundi allt þegar ég ætti að kenna í háa. Það starfandi í þessu umhverfi, við tölum mjög mikið það sem miður fer. En ekki og miklu, miklu minna það sem vel gert. Ég leiti við dagskrána hérna og erindin eru mjög áhugaverð. Og formaður golfsambandsins skrifaði grein þetta hlutverk sem að golfið, sem íþrótt, golfsambandið, getur dregið fram þegar við tölum lýðhelsun. Og ég þarf ekki að segja ykkur sem eru hér í þessum sal að það þetta breiðast við heilsunar líkanlega, andlega og félagslega. Þannig að þetta nær út fyrir heilbrigðiskerfið og svo þekkjum við öll í allri umræðu það þegar við erum að styðja við lýðhelsu að þá þetta alltaf fín lína það að fara sjúkdómsvæða hluti og kerfið og faglega vinna og eftirfylgni. Þetta klárlega lýðhelsa klárlega samvinnuverkefni þvert á fagstéttir, faghópa en ekki síður kerfin okkar og stjórnsýslu. Og þannig verðum við að nálgast hann. Ég líka með mál inni núna fyrir alþingi sem að heitir aðgerðaráætlun í geðheilbrigðismál. Þetta risastórt lýðheilsumál. Þar erum við líka farin að átta okkur á því að við þurfum að nálgast geðheilsuna frá vöggu til grafar og horfa á hann í miklu víðara samhengi heldur það bara breiðast við á okkar erfiðustu tímum þegar sjúkdómur hefur þar að segja þegar kannski væg enginn hafa fengið að þróast af því að stuðningurinn ekki til staðar kerfin hafi ekki gripið hvort sem það hinn félagslegu kerfi eða skólakerfi eða tómstundundar eða allt íþróttastarfið hafi ekki verið styðjandi við einstaklingin í geðræktin og veitt hann stuðning sem þeir gæti hindra þegar við eitthvað þróast til verri vegar. Þetta mjög, mjög gott dæmi það hvernig umræða án þess að kosti einhverju til getur eld okkar stefnumótun. Þess vegna finnst mér svona fundur svo mikilvægur. Af því að það umræðan svo mikilvæg í þessu. Hún ratar inn í alla stefnumótun. Og mér langar aðeins að því að það mikil ábyrgð á okkur sem að erum að starfa við þetta. Starfa við stefnumótunina. Og það kemur alltaf á endanum að því fjármagninni. Við erum með annað mál og talandum þvert á kerfi sem hefur fengið nafni gott að eldast. Það líka þingsálutuna til að sem fer inn í þingi og þingi fær að grípa og við fáum að ræða og koma með umsagnir. Það mál í kjarnasínum lýðhelsa. Það mál í kjarnasínum það sem við erum að ræða hér í dag. Og að því við getum á svo fjölmörgum sviðum stutt við lýðhelsuna fyrir þennan aldurshóp sem við erum kannski að tengja við í dag, sem á svo mjög vel við. Þar erum við að ræða hvað? Stærsti þátturinn í því samþætti. Það að segja að við fáum kerfin til að tala saman, að hindrenda sé ekki í kerfun, í stjórnsýslunni, í samvinnun á milli sviða og hvaða aðilar eiga að koma að og bera ábyrgð á hverju sviði fyrir sig. Þar líka virkni þátturinn tekin. Og þá gæti þetta sem við erum að ræða hér í dag, golfið sem íþrótt sem sameinar allt þetta, félagskapin, hreyfinguna, og allt það sem hún gerir fyrir okkur og sjúkdóma sem við erum að kljást við og tengjast lífstíl og fleiru og samveruna og allt þetta sem að lýðhelsan fjallar Þar erum við að kostnaða með þetta þá áallum. Við erum komin með svona heildar því að allar svona áallanir og þar sem hefur skort kostnaðamat og helst ábatagreiningu.
Ég held að það sé alveg sama hvernig við færum í ábatagreiningu til dæmis af því hvaða framlag gólfið gæti haft inn í þetta verkefni. Við kemum alltaf út í plús. Og nánast allt sem við erum að meta út á því hvaða álaga hefur á heilbrigðiskerfi að gera ekki eitthvað og fyrir stigum, það kemur alltaf út í plús. En allar ábatagreiningar eru jákvæðar en það þarf að gera það. Mikið til að mynda flaggaði hér að því við gerðum ábatagreiningu á það ábatastöðul eldri hóps fyrir sveitarfélög út á tekjum og gjöldum. Ábatastöðulinn er jákvæður fyrir eldri hópin en það kostar fyrir þá sem yngri 67 vegna þess að þar líkur öll þjónustan. Og þetta þurfum við að gera í ögnumæli og þannig, og þá ég komin að því sem ég ætlaði að segja við ykkur, þannig getum við náð betur utanum það að eyrnamerkja fjármuni í verkefn. Því að þó við getum farið alveg aftur til 95, þar sem að við erum kannski farin af ykkur svona, í ykkur mæli að ræða lýðheilsu og mikilvægi lýðheilsu í skýslum og forvörnum og mikilvægi forvarna. Og þetta skýrsla sem að Heilbrigðis- og tryggingamálaráðuneyti gaf út hérna 95, Ingimar Einarsson. Við getum það svona tímapunktur. Síðan hafa áratuginni liðið og við höfum rætt forvarnir og mikilvægi forvarnir. Við ræðum mjög oft það hvað það mikilvægt að börnin okkar og úlingarnir stundi skipulagt íþrótta og tómstundastarf. Og við erum öll saman það. Og við erum ekki nokkrum vafa þegar sveitarfélagin segja að við skulum vera hérna með frístundastyrk. Síðan förum við út í lífið og tilveruna svona og ég held að við getum alveg lengt, þetta þarf ekki endilega að vera við 18 ára, ég held að þetta þurfa að vera lengur. Síðan förum við út í lífið og tilveruna og myndum fjölskyldu og erum að gera og græja alls konar og höfum svona flest öfluga heilsu til. Sofum minna og leiðum okkur meira og getum gert þetta allt saman. Það þarf að huga þeim þætti, en það þarf líka, að því ég horfa á Janus hérna, það var svo gott að fá doktorsverkefnið hans til að staðfesta það, að þetta stoppar ekki til ákveðin aldur. Þó bætir einu ári við, þá þetta bara allan aldurskal. Það mjög mikil. Að því að fyrstu forvarnarskýrslurnar eru svolítið Svona stattar við það að við þurfum bara forverja bara framan af æfinni. Og svo öðlustum bara mögulega reynslu og skilning til þess að passa upp á okkur eftir það. Það sem ég sé að vantar inn í þessa góðu umræðu, góðu skýrslur, að eyrnamerkja fjármagn. Og þá erum við farin að tala mælikvarða og allt slíkt. En það ekki fyrir 2016 sem við samþykkjum á þingi lögum opinber fjármál. Og þá ertu komið með hennan ramma utanum stefnumarkandi ferli. Og ég sé það alveg sem að gerast í ráðuneytunum núna að þessi stefnumótandi hugsun í gegnum lögum opinber fjármál, hún að koma inn. Ég sé það í geðheilbrigðisáætluninni kostnaði metin. Þyrfti að setja ábatagreiningu inn í hana. Hún tímasett og við erum að vinna með það og svo ferði inn í velferðarnefnd og svo ferði inn í fjárlaganefnd af því að þannig getum við sagt, heyrðu, það skynsamlegt að auka fjármunina hérna í þessi verkefni. Hinga til höfum við ekki náð markvist utanum þennan þátt og ég viti að þið skiljið nákvæmlega hvað ég að fara. Það þetta sem ég sé svo jákvæða þróun í þessu. Ég myndi segja þetta sem við erum að ræða hér í dag, sem óyggjandi og ég ætla ekki að þylja upp hérna allan ávinningin af því að ganga jafn mikið og vera í félagskap við aðra. Og ég tala nú ekki að svona þræða keppnis elementið inn í þetta og vera stefnað ykkur, bæta forgjöfuna, auka liðleikan til þess að ná sveiflunni. En að þú ert komin með þetta keppnis element við sjálfan sig. Það reyndar element sem ég reyna að læra að skilja því ég í hópi í þróttunum. En þannig það. Þá fer maður að vinna markvist og þess vegna það að gólfið án vafa
er ótrúlega flott verkefni inni. Það sem finnst mér frábært að þessi fundur eigi sér stað. Ég búin að sprengja tíman? Ég á ræðun eftir. Þannig það. Sko. Við vorum talandi að vinna markvist. Að þá settum við á stað mjög öflugan stóran, breiðan hópundi fórustu Gauta Grétarssona sem með erindi hér í dag og ég hérna hafði mikinn hug á því þegar ég steig inn í þetta embætti að gera nú eitthvað alvöru í lýðheilsumál. Af því að við erum alltaf að horfa á heilbrigðiskerfið þar sem að þetta eru risa áskoranir, viðvarandi risa áskoranir. Við heyrum þessa umfjöllunum, það vanti fólk, það vanti sérfræðinga og það þarf meira fjármagn. Í dag erum við með rúmlega 30% fjárlögum í heilbrigðiskerfi. Ef við tökum velferðina alla þá eru 6 af hverjum 10 krónum sem að við erum að borga í skatt sem fara í velferð. Þá getum við spurt okkur, það mæli hverð á velferðakerfi, erum við að gera vel? Þurfum við meira? Þá kann ykkur annar að spyrja býta, hvað með samgöngunar? Hvað með skólana? Þeir eru nú heldur betur hluta lýðhelsunni. Samgöngur eru þeir hluta lýðhelsunni? Já. Hvað með löggæslu? Hvað með skipulagið á samfélagi? Varnindar. Þannig að það þarf að finna ykkur djafa í þetta og þá þurfum við að segja, heyrðu, við þurfum að draga úr álæginu á heilbrigðiskerfið og við þurfum að nýta fjármunina skynsamlega. Getum við sett meira í markvissa uppbyggilega lýðheilsu og forvarnir? Já. Við erum að komast á þann stað með því að vinna meira í stefnumóndi umhverfi. En þá mun örugglega pólitíkin einhverjir á Austurvelli segja, heyrðu. Hvaða pólitík er eftir í þessu að við ætlum bara að láta ykkur aðra sjá það hvað við höfum meira penningunum í, skiljið. En ég held að við séum algjörlega á réttri leið þarna og þessi hópur tók utan mjög margt. Þannig við vorum með stórt lýðheilsuþing núna í haust sem að dró þetta mjög vel fram. Nákvæmlega þetta verkefni framundan að við þurfum að eyrnamerkja betur fjármuni í forvarnir í lýðheilsu og getum þá metið hvað ávinningi þau skila. Margt velgert, embætti landlæknis og þetta heldur utan lýðheilsuvísana. Þar eru miklar upplýsingar og við erum á rosalega góðri leið með fjölmörg verkefni. Það eins og alltaf að samfélagið er á miklu hraðari siglingu heldur en kannski stjórnvöld og kerfi. Við erum ofta að koma á eftir. Þetta dæmi það. Og þess vegna eru svona fundir svona jafn mikilvægur. Þeir geta ekki lagt nógu mikla áherslu á það. Og hvað ég glaður að fá að vera með ykkur. Og ég ætla að sitja hérna eitthvað áfram og hlusta á erindin. Það eru mjög áhugaverð. En þetta stórt samvinnuverkefni, þvert á kerfi, þvert á stjórnsýslu, þvert á fagstéttir og þannig verðum við að hugsa þetta framvegin. Og ég sagði líka að ég var að segja ykkur sögun á drengnum sem ég var að ferma. Ég myndi ekki byrja í gólfinu fyrir ég var búin að ferma allan skara og nú er ég búin að því. Það ætla við sjáumst ekki á gólfvellinu. Takk að kjærlega fyrir mig. Við erum góða stund hérna saman í þessum frábæra, hvað erum við að kalla þetta? Umræðu vettvangi? Já. Takk.